Hello friends, phai kaham Kok BD YouTube channel o. Tini ni video ni topic hwnkha khe tag tamo, tag bomo hai khe rina nang. YouTube channel o video upload khlai phuru tag bomo hai khe rina nang. Tai YouTube channel o video upload khainani bagwi right step bomo hai, bahai khe YouTube channel o video upload khaina nang. Aboni procedure norokno ang o video ni bisingtwi step by step phunuknai. Naitongdi video paithak jora. Phaidi khe friends, norokno ang ani mobile screen o twlangwi phunuknai. YouTube channel o video upload khaina bagwi friends, norok swkang puila norokni YouTube application o open khlaidi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai. Oro saka o nugwi naidi video ni icon, aro click khlaidi. Aboni yagulo norokni gallery o omo hai khe interface nuknai, oro norokni video no select khlaidi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai. Oro norok tola o nugwi naidi title. Title o friends, norok oro norokni video ni title no type khlaidi. Norokni video tamni about. O jaga o ang ani video ni title no oro type khlai rwnai. Mobile bai bahai khe YouTube channel khulok, eba how to open YouTube channel on mobile. Friends, norok oro norokni title type khai phuru title ni word ni bwskang ni letter no capital bai khe type khlaidi. Friends, norok mobile bai YouTube channel bomo hai khe khulok video naina muchung kha khe saka o I button o click khlai naidi. Tai description box o video ni link tongo, ah jaga bo click khlai nai mano. Friends, o video norokni bagwi helpful wngkha khe norokni dol rokno share khlai di. Tai subscribe khaiwi bell icon o bo press khai rwdi. Video kwtal upload wngkha khe jotono sa swkang notification manani bagwi. Friends, norok YouTube channel no chaloknani bagwi je kunu confusion wngkha khe tola o comment khlai di. Aboni yagulo friends, norok norokni title no type khaibai kha khe tola o nugwi naidi description. Description box o friends, norok norokni video ni about no type khlai rwdi. Friends, ang oro type khaimani skip khai rwkha, video teibo loknai se hinwi. Friends, norok oro norokni description type khaibai khe saka o nugwi naidi upload, upload o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai. Friends, norok oro norokni video upload processing wngwi tongnai. Video processing wngwi tong sini friends, norok norokni thumbnail no swnamdi. Thumbnail bahai khe swnam, next video o norokno phunuknai. Thumbnail tai tag rwna bagwi friends, norok oroni back thangwi YouTube Studio application no click khlaidi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai. Friends, norok oro kaham khe naidi, thumbnail bomo hai khe thepa. Thumbnail thepana bagwi video o click khlaidi. Aboni yago kolomni icon ah jaga o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai, oro kolomni icon o click khlai rwphidi. Aboni yagulo omo hai khe interface nuknai, custom thumbnail ah jaga o click khlaidi. Aboni yagulo o jaga o norokni gallery o norokni thumbnail edit khaijakno click khlaidi. Aboni yagulo saka o select o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends, norok oro omo hai khe interface nuknai, text rwna bagwi tola o scroll down khlai naidi. Tola o nugwi naidi edit text. Tag o norokni text no type khlaidi. Friends, norok text no omo hai khe uansugwi swnamdi. Public nini video no bomo hai khe searching khlaino, nwng public wngwi uansukdi. Tabuk romdi, public jodi YouTube channel bomo hai khe khulok, omo hai khe searching khaikha khe nini video jotono sai saka o manai jat khe text no swnamdi. Friends, norok ang text rwmani nugwi tongna. Mobile bai YouTube channel no bahai khe khulok, omo hai khe jodi public searching khaikha khe YouTube o ani video no jotono sai saka o nuknai. Friends, oro text kwbangma no riwi mano, Hindi, English, Kokborok, joto bai no text riwi mano. Tobo khe omo khe uansugwi swnamdi, lukurok nini video no bomo hai khe searching khlaino. Bomo hai khe searching khlaikha khe nini video jotono sai saka o mano. Omo hai khe norok text swnamdi. Friends, norok oro nugwi mankha na ang tamo tamo text rikha. Mobile bai YouTube channel no bahai khe khulok, YouTube channel bahai khe khulok, how to open YouTube channel. Friends, norok oro text no lukurok bomo hai khe search khaino, norokni bwkhao je phaimani oro type khlai rwdi. Text type khaibai kha khe friends, norok saka o nugwi naidi save, save o click khlai rwdi. Aboni yagulo friends, norok next page o omo hai khe interface nuknai. Friends, norok oro nugwi mankha na YouTube channel o video upload processing wngsani YouTube Studio o ang thumbnail bo thepakha, text bo edit khlai rwkha. Hinkhe friends, ang kha khaio norok bujiwi mankha na YouTube channel o bahai khe video upload khlai, thumbnail bomo hai khe thepa, tai text bomo hai khe edit khlai. Friends, norok YouTube channel kwtal khulokha hwnkhe YouTube Studio application no bo Play Store ni download khlai nadi. Hwnkhe friends, norok sai mankha na YouTube channel o bomo hai khe text thepa. Aboni yagulo friends, norokno YouTube channel o video upload khaina bagwi video editing ni application tamo tamo tong next video o norokno phunuknai. Tinini video aswk jora twino, hambai friends.